Nchumurigaria na sensemo ye chigosori amameranio yegekombe ase chigosori cy'umupira w'amaguru ayo agendreta ase ward ibeno iyo gutuka sensemo y'ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nigo bono agendrete ase nkomanyigwa buna nigo chigosori au chene kigwa rituko ria rero ase timu ya Kabusi ya Narakoba konyora bubwi bwe chigori inye ekero baenekia kogosoria na kiamenyinga ya bunga chigori bere chirichiro ya rumakari gotabekana egori ne timu eri ya Nyamagwa chigosori cyane kigwa ase egeti ye skuru ya Euporoso ya Nyamecheo ase timu ya Riangabi ya Nyarakoba gekwengerwa egori yemo ase bosane timu eria ya Kirera FC nabo igo gesare ya Nyarakoba gekurumakari gotabekana egori ne timu ya Nyamagwa nabo igo mwancho murigeria ase gwikira boniga ensemo area ya zone A nigo etimu ya Kibusi gandate korana point 5 nemo chirichiro ya kabere ne point inye kyamenyinga ya gatatu ne point 3 Nyamecheo ya Nyarakoba kobe ya kane ne point ya mona bogo Kirwa FC ne resigeti ya sensemo ya zone B timu ya Kirera FC ne tangane ne point 5 nemo timu ya Riangabi ya kabere ne point 3 nabo igo area ya Gesere nabo igo Nyamagwa chisigeti ya se point emo kira oyomo hasabatendri be emeroberio ya yechigosori echo banyariko bagwesokia na koerera emeroberio hegandete kwaneke obosio wegosori ye chief obose chigosori che final chikagere kwaneke wachitari Kenya mutinyo mutangani mwako gocha kama yeye ngoro positive biko retemo coordinator ya kombe kimoshiwa honorable Tarika Super Cup kombe gia chagete 23 ikera rero toreri tukoria gatatu so ne pira siri tukolero ya akirwe zone ya zone P nsema ya Kirera location twacha kana mupira mutangane gati ya Kirera na Riangabi mupira era sekerera babwa egoria ya masi bosa twabwa ti mupira kabire gorenge gati ya Nyamagwa na Gesere mupira era boniga so era ase 0 ibakoro kana makali so ne zone A yera sibe no location twabwa tu mupira mutangane mambia gorenge gati ya Kabusi na kimenyinga Kabusi mba soka no bubwiwe kigorinya sebere mupira ogendrete boniga gati ya Chirichiro na timu ya Chirichiro na Nyamecheo asibo wikira boniga bataranyonse ngende yonse lakini no ogendrete kurahera so ndabuza goteba mupira wikira bono na bondo chinga mupira ogendrete bia singecho na mashabiki garo koligereria bana babo ja sobonge na inde karato kongire sonya ya mate bono turabasa kutwara mupira ritukoria 29 lakini asezoni ya Rogoro igere zone A ma bintu tuare mupira no genderere timu jigendero timu jikabwa mupira timu chinde ma mjichia igo egento umweshimiwa Steve arika ari kurigene talent bono chitalent gicharorekanire togosaba ande bari bagoikera emipira uchigo waira abana abaira bakonye kokora etalent muna se mweshimiwa se uko tema korengera ringa nabura nyore abantu mbalenda tegusiekerera butagido school batari gukora buya se school agini nabo bwata mu myoko n'ibintu bimwe bona abana bayiga twarorira se talent yabo nto batiga bakorera ikara yakombe kikyari Mancho murigeria